Раҫҫейри ҫуртсене ӑшӑпа туллинех тивӗҫтернӗ. Раҫҫей правительствин председателӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе видеоконференци мелӗпе калаҫу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑнчӗ. Кӑҫал регион влаҫӗсем лайӑх ӗҫленине палӑртрӗ Дмитрий Медведев. Пурӑнмалли ҫуртсене ӑшӑ графикпа килӗшӳллӗн ҫитнӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленме вара чылай маларах пуҫланӑ. Регионсенче сивӗтиччен кивӗ пӑрӑхсене улӑштарнӑ. Топливо ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Ку тӗлӗшпе планран та иртнӗ. Кӑмрӑк нормӑран 85% ытларах, мазут виҫӗ хут нумайрах. Чӑваш Енре ҫулла 40 пин метра яхӑн ӑшӑ пӑрӑхне юсанӑ, 900 котельнӑя ӗҫе хатӗрленӗ. Строительствӑпа архитектура тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Сергей Безруков пӗлтернӗ тӑрӑх, юпан пиллӗкмӗшӗ-тӑххӑрмӗшӗсенче кашни ҫуртра ӑшӑ панӑ. Паян ку енӗпе нимӗнле йывӑрлӑх та ҫук. Анчах чылай регионта пӗр ҫитменлӗх – усӑ курнӑ ресурссемшӗн парӑмсене парса татман. Чӑваш Республики ку енӗпе 3 миллиард ҫурӑ парӑмра. Ку уйрӑмах Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисене пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев.